Yeah, yeah. Okay, let's go. Uno, dos, tres, cuatro. Turn that goddamn noise off.